Uibhist a Deas, South Uist, Uibhist a Deas. Chan eil nas fheàrr na cuairt air a' bhlàr a-muigh. Ah, èadhar glan nad sgamhanan. Your lungs, do sgamhanan. Fàileadh feamainn lobhte nad chuinnleanan, your nostrils, do chuinnleanan, agus, well, feuchainn gun do chas a bhriseadh ann an toll rabaid. No coineanach. Tha mi air an oirthir, on the coast, literally on the edge of the land, air an oirthir, air a' mhachaire. Cruth-tìre nach fhaigh thu an àite sam bith eile san t-saoghal ach ann an iar-thuath na h-Alba, the northwest of Scotland, iar-thuath na h-Alba, agus taobh siar na h-Èireann, the west coast of Ireland, taobh siar na h-Èireann. On your walk, you may be very surprised to stumble onto a raon golf eachdraidheil, an historic golf course, raon golf eachdraidheil. Ach 's e sin dìreach a thachras ann an Uibhist a Deas. Chaidh Raon Asgairnis a dhealbh le Old Tom Morris ann an 1891. 1891, 1891. 'S fhada an t-saoghal bhon uair sin. When he designed the course, he declared the choice of land was staggering. Bha na cùrsaichean aigesan a' feuchainn ri golf a stèidheachadh ann an suidheachadh nàdarra. In a natural setting, suidheachadh nàdarra. Tha Nollaig MacFhionghain air a bhith ag obair aig Raon Golf Asgairnis fad iomadh bliadhna. Ged nach eil bho làithean Old Tom, tuigidh sibh. Nollaig, math do choinneachadh. Innis dhomh mun a' chùrsa seo fhèin. Tha eachdraidh math inntinneach aige, nach eil? Bha na daoine às an seo fhèin ga iarraidh a thoirt air ais, bha e air chall son greis mhòr. Thàinig cuideigin 's thuirt e gur e Old Tom Morris cùrsa a bh' ann 's bha e ag iarraidh a dhèanamh suas a-rithist, so sin far an do thòisich mise. Gu leòr dha na daoine a tha a' tighinn an seo, 's e feadhainn a tha fiosrachail mu dheidhinn Old Tom Morris agus na cùrsaichean aige. So bidh iadsan a' tighinn às na Stàitean 's à Canada 's à mun cuairt Breatainn air fad. An e cùrsa duilich, an e cùrsa furasta a tha seo? Chanainn-sa gur e cùrsa duilich a th' ann, ach 's e cùrsa uabhasach math a th' ann. Uabhasach fhèin snog, chan iarr thu na b' fheàrr na bhith a-muigh an seo. Nise, a thuilleadh air golf àbhaisteach, tha mi a' tuigsinn gu bheil iomairt air choreigin ùr agaibh an seo. Uill, tha foot golf air. So tha thu a' breabadh ball a-staigh dhan a' chupa agus cunntais dè cho fada breaban a thug e dhut. So sin mar a tha foot golf ag obair. Foot golf. 'S dòcha golf coise sa Ghàidhlig? Golf coise, aye. Golf coise. Faodaidh mi fhèin feuchainn air. Faodaidh tu feuchainn air uair sam bith. Tha e follaiseach gu bheil lèirsinn Raon Golf Old Tom a' toirt tlachd do dhaoine an-diugh, fad linntean às dèidh dhan laoch fhèin an cùrsa ainmeil seo a dhealbh. Cuimhnich, far am bi toil, bidh gnìomh, and it's clear that Old Tom's vision still inspires. Yes! Rinn mi a' chùis. Tha abairt ann. Tha golf a' milleadh deagh chuairt. Golf is a good walk spoiled. Tha golf a' milleadh deagh chuairt. Tha e air a ràdh gur e Mark Twain a thug na faclan sin dhuinn an toiseach, ach a rèir choltais, cha b' e. Às bith cò bhuaithe a thàinig an t-abairt, chan eil mi idir ag aontachadh leotha. Cha mhilleadh càil, nothing would ruin, cha mhilleadh càil cuairt an Asgairnis. Fiù 's saf feamainn lobhte. 'S dòcha gum mill beagan, ach tha e fìor mhath dhut. It's very good for you. Tha e fìor mhath dhut. Sin a thathas ag innse dhomh an seo.